Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, saya nak clarify saya berada di library sekarang dan saya tak tahu kenapa tiba-tiba audio dalam video asal hilang. Okay, seperti anda dapat lihat, saya dah letih, saya pun tak ingat. Mungkin kali ke-99 saya dah record. Okay, jadi kita teruskan. Saya malas nak cakap English proper ataupun apa Melayu yang proper sebab saya dah macam give up dah sebab internet kat college pun tengah down sekarang. Semua part-part tengah down. Saya pun sedang cocok kabel Ethernet dari library, so kena senyap sikit. Okay, jadi pertama sekali saya nak cakap pasal type of apps. Ada 3 jenis. Satu ada native, 2 progressive web, dan 3 adalah hybrid. Okay. Sebenarnya ni explanation panjang dia, jadi saya akan explain secara lebih ringkas dalam beberapa saat seterusnya. Okey, saya pun cakap lebar panjang tak, jadi saya tunggu jap. Okey, tak apalah panjang sangat, saya cerita pula lah. Okay, native app ni basically apa dia, app yang di-develop untuk sesuatu device yang spesifik. Contohnya macam untuk OS Android ke. So, apps tu akan develop untuk spesifik OS Android dan tak boleh digunakan di mana-mana OS yang lain. Untuk progressive web pula, dia macam app tapi sebenarnya dekat web. Tapi sebenarnya macam app tapi dia sebenarnya macam web. Macam mana tu saya pun tak tahu. Tapi senang cerita, dia dekat web sebenarnya. Tapi nampak, okay, saya dah teruskan. So basically apa yang ada dekat native ni, pros dia of course adalah optimal performance. Maksudnya dia akan memang terbaik dekat kawasan dia lah. Tapi kawasan dia sajalah. Contoh macam saya terangkan tadi, Android memang dia lah paling best kalau nak bandingkan dengan app-app yang lain, tapi hanya di OS saja. Kalau dia hybrid pula ni, dia maksud dia macam boleh dekat dua platform atau berbagai platform. Tapi dia punya masalah pula adalah mungkin akan ada performance issues. Issues ni maksud dia macam dia tak semantap lah dengan native app tu. Dan dia juga menggunakan internet, perlukan internet untuk berjalan dia punya feature-features tu. Dan untuk web pula sama juga macam hybrid, tapi macam saya cakap lah, dia aplikasi bukan aplikasi, dia feature-feature aplikasi yang ada dekat web. Tapi untuk web app ni pula adalah mungkin feature-feature dia adalah limited berbanding dengan hybrid dan juga native. Ha. Okay, saya tunggu saya cakap sebab saya pun panjang tak bercakap. Okay, sebab saya lama sangat, saya cerita lah. Kalau dibandingkan apa yang terbaik, sebenarnya soalan tu amat-amat subjektif. Sebenarnya apa yang terbaik, sudah tentu native. Tapi kosnya amat tinggi. So kalau nak katakan quality adalah semestinya native. Dan kalau second option, saya akan katakan hybrid lah. Namun bergantung lah. Mungkin kalau kita kekurangan space dalam device ataupun nak user kita rasa macam apa, feature-feature tu ni lah, mengacau. Bergantung kepada market jugalah. Tapi pada kebiasaannya, kalau lawan hybrid dengan web, saya rasa dalam masa sekarang ni hybrid akan menang lah daripada web. Namun kalau tiga-tiga ni melawan, saya akan katakan native lah. Sebab tu kebanyakan orang ataupun kebanyakan pengguna, saya khaskan pengguna iPhone lah. Sebab tu diorang kata diorang punya phone lah yang terbaik. Sebab diorang punya apa, biasanya diorang akan point out diorang tak lagging ataupun katakan diorang asal cerita diorang tak lagging lah, dan katanya security bla bla bla, tapi saya nak fokuskan pada app. So dia kata app diorang lah yang terbaik performance. Saya tak kata salah, tapi saya setujulah sedikit, sebab memang native app ni memang orang kata di develop memang khas untuk mereka saja. Sebab tu contoh macam app mereka ada Safari, ada apa lagi, contoh apa yang suara tu, Siri, yes. Memang akan laju lah kalau dekat iPhone. So katakan kita gunakan Safari dekat Android ataupun Siri dekat Android kan, memang tak akan berjalan lah. Sebab app tu khas untuk mereka. Namun kalau katakan hybrid pula, saya boleh katakan berbagai contoh lah. Antaranya mungkin macam TikTok dan apa app social media ataupun app banking macam MAE ataupun CIMB Bank. Memang sebab itulah saya katakan tak ada real answer lah. Sebab reference tu bergantung pada objektif of app tu and market yang diorang nak fokuskan lah. Dan kalau web ni pula, mungkin kebaikan dia mungkin sebab macam maybe maintenance lagi senang lah, and
saya sebagai student yang ambil course web okey, tak apalah, saya teruskan je lah. Okey, so sekarang kita teruskan pula kepada software development life cycle. So ada 5 stages of software development life cycle. Actually ada banyak, but kita akan fokuskan kepada 5 saja. Satu adalah planning, 2 design, 3 development, 4 testing and 5 maintenance. Okey, saya akan terangkan dalam mungkin 3 saat lagi, saya pun tak ingat. Okey, banyak buat pula saya ni kan. Okey, tak apa. Okey, so pertama sekali adalah requirement gathering or analysis macam saya cakap tadi, ataupun planning. So basically kita akan collect data untuk apa yang sebenarnya kita nak developkan, pada market mana kan, kat platform mana kan, apa yang klien tu minta dan apa perancangan kita untuk laksanakan perkara itu. Mungkin segi dari cost, market and maybe future development kan. Yang kedua adalah designing. So designing ni basically adalah mungkin rough sketching lah of apa kita nak develop tu kan. Katakan kita nak develop native app kan, mungkin kita nak ada sidebar, mungkin kita nak ada drop down kan. Mungkin drop down tu sikit, mungkin banyak kan. Dan ketiga adalah state development, di mana kita akan melaksanakan terus projek kita ataupun app kita. Dan seterusnya kita akan buat testing lah. Testing pula mungkin dari segi interference dia, mungkin dari function dia, mungkin daripada graphical dia, dan tengok apa yang rosak ke, atau apa yang kurang, atau apa yang tak kena kan. Itu semua yang berdasarkan data yang kita ni lah, data yang kita dah kumpul first stage tadi. Dan akhir sekali akan berlakunya launch ataupun maintenance. So launch ni of course kita dah publickan kita punya app tu untuk digunakan kepada orang ramai. Dan maintenance tu pula kita akan lakukan sekali-sekala, bergantung kepada kita punya crowd lah. Mungkin perlukan maintenance seminggu sekali atau sebulan sekali kan. Kita akan tengok kepada mungkin report ataupun user feedback, dan itu pun bergantung kepada keperluan jugalah. Mungkin akan makan kos sedikit. Dan itu saja untuk pematangan saya. Dan sekian, terima kasih.